Selle meisterdamise jaoks on vajalik papp, paber, käärid, pesulõksud, liim ja võib-olla ka midagi värvimiseks. Kõigepealt tuleb papist välja lõigata munakuju, mitte väga suur, et see mahuks pärast pesulõksu väära. Mida suurem pesulõks, seda suurem võib olla muna. Kui tahad värvilist muna, siis tasuks see nüüd kohe ära värvida. Munale teha sisse lõige kuskile keskele, et justkui imiteerida pragunevad muna. Paperist välja lõigata linnukese kuju. Paperist lõigatud linnuke ei tohi olla liiga suur. See peaks olema piisavalt väike, et muna koored varjaksid linnukese ära. Saab peale värvida silmad ja nuka. Ja muidugi saab ka linnukese ise ära värvida. Vajadusel võib linnukese muidugi alati veidi väiksemaks lõigata, kui alguses sai see liiga suur. Edasi tuleb munakoored kleepida pesulõksu peale. Ülemine munakoor pesulõksu ühele poole ja alumine koor teise pesulõksu poole peale. Kui kasutad PVA-d, siis tuleb veidikene oodata, et PVA liim korralikult ära kleepuks. Kui munakoori kleebid, siis vaata, et munakoored ei läheks metallist osa külge pesulõksul. Ja linnuke tuleb kleepida pesulõksu taha. Jälgi, et kui pesulõksu lahti teed, siis linnukese nägu oleks ikkagi näha. Kui soovid muna ära värvida ja mitte pruuniks jätta, siis siin on väike valik päriselt looduses eksisteerivatest linnumunadest, mida võid siis jäljendada.